Zedi. Bwerani kwa ine inu nonse otopa ndi olemedwa, ndipo ine ndidzakupatsani mpumulo. Senzani goli langa ndipo phunzirani kwa ine, pakuti ndine wofatsa ndi wa mtima wodzichepetsa. Mukatero mudzapeza mpumulo m'mitima mwanu. Pajatu goli limene ndimakoleka ine ndi losavuta, ndipo katundu amene ndimasenzetsa ine ngopepuka. Mthenga wa Ambuye. Abale ndi alongo, pano tipereka mapemphero athu, sitilalika malaliko. Mawu athu alero atiuza kuti ofatsa ndi odekha mtima. Ndi mtima omwe umene tinaona mwa mayi athu, mayi Patricia Family Sindika, mtima wofatsa ndi wodzichepetsa. Ndiye tonse pano amene akonzekera mapemphero, tiyambe tsopano kupereka mapemphero athu kuwafunira kuti Mulungu apatse kuusa kosatha. Tikhale anthu amene tikagwire mtanda wanu umene inu mutalankhula kuti kwatha, kusonyeza kuti palibe chimene ife tingatichite. Kotero ife tikusiya mapemphero athu kwa inu Yesu Khristu, kupemphani. Tipempherere onse amene adatisiya akukhulupirira Mulungu, kuti Mulungu yemweyo awalandire mu ufumu wake. Tikupemphani. Tipempherere banja lonse losiyidwa, abale, abwenzi, kuti nawonso alimbitsidwe mchikhulupiriro, pozindikira kuti imfa simathero a zonse koma chiyambi cha moyo wina. Tikupemphani. Mulungu Atate athu, mverani mapemphero athuwa mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Abale ndi alongo, pempherani kuti nsembe yanga ndi yanu ivomerezedwe kwa Mulungu Atate amphamvu zonse. Inu Mulungu wamphamvu zonse ndi wachifundo, kudzera mzopereka za nsembe tikupemphani Kuti mutsuke m'magazi a Khristu machimo a mtumiki wanu Patricia Zindini amene watisiya, ndipo mmayeretsa kosalekeza kudzera mchikhulupiriro cha chifundo chanu chonse onse amene mudawayeretsa kale m'madzi anu aubatizo mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Kwezani mitima kumwamba. Tayikweza kwa Ambuye. Tithokoze Ambuye Mulungu wathu. Wofunika ndiwoyenera. Zoonadi nkofunika ndi kuyenera, udindo wathu ndi chipulumutso chathu nthawi zonse ndi pamalo ponse kuti tikuthokozeni, Ambuye Atate woyera, Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mwa Khristu Ambuye athu. Iye ndi chipulumutso cha dziko lapansi, moyo wathu wonse, ndiponso kuuka kwa anthu akufa. Kudzera mwa iye gulu la angelo likupembedza ukulu wanu ndipo likusangalala pamaso panu kwamuyaya. Tikupemphani mulole kuti mawu athu alumikizane ndi mawu awo nyimbo imodzi yotamanda pamene tikuimba kuti: Ambuye Mulungu, Wanakulu akojo akojo akupanga. Ukabadikazi, Atata ni ulemu, ni ulemu wanu, waka mwako.